Anto ayera mi por a tende ta bisa, tende, avp a uni ku e otro partidonan di oposishon pa nan bai kuminsá protestá pasobra nan ke baha gobièrnu pa skapa Benny Zievinger. Señora Evelyn, Benny Zievinger su kaso ta kuminsá otro siman den korte. E kaso ainda e para mas. Pero boso kiko tin miedo ku ora ku elekshon bin, e pèrdè elekshon, persekushon ta kaba. Persekushon di dje ta kaba. Investigashon di dje ta kuminsá. Anto esei tin miedu di dje. E vakuna gay ku ta den den vriezer ta bai sali. E kaso di Glenbrook Cruz pa tur e korupshonnan den Dimas ta bai sali. E kaso di Becerril di Aruba Huis ku e por papia riba dje. A yam'é den parlamento, no, mi ta papia riba lobo na zak. Bo ta papia riba lobo, pero riba lobo na zak di Benny si, bo ke papia tur dia. Pero ora ku a puntr'é ariba e kaso di Becerril, el a bisa tende CAD ta hasiendo rapòrt, ami mi a pidi nan, etcetera. Anto basá riba CAD loke ta informá mi, gaandeweg Nos ta bezig ta drecha e konan. Ke men nan ta hasiendo un rapòrt riba Becerril pa korupshon, pero bo mes komo minister presidente ta bisa, gaandeweg mi ta drechando nan kaba. Ke men na final mi a dèk tur kos pa Becerril. Asei esei e deklará. Ke men tur e kasonan di korupshon, anto Smit laña bisa bo un kos, di dje tambe ta na kaminda. Benny Zievinger a entregá kaso kontra dje ariba tereno. Anto mi tin informashon. Pa Evelyn sa, Fundashon Kampaña Evelyn 2009 tambe ta den investigashon. Bai splika Ministerio Públiko kon por ta posibel ku un di e sponsornan mas grandi di bo fundashon, pasobra ayera bo a papia di Fundashon Kurason Bèrdè di Benny Zievinger, kon un di e sponsornan mas grandi di bo fundashon ku ta bo tata ta haya kontrat via bo di miyones, RDA, na web, na utilities, etc. Tur esey tin espantá. Bo mira su cara ayera? Spantá! Señora Evelyn, m'a bisa bo den parlamento y mi ta bisa bo awe. Ami, konsenshi ta limpi y Dios mediante mi ta sali liber. Pero di bo ta bay cuminsa awo. Anto esey e tin miedo. Anto esey ta loke e ke burba di bende e pueblo. Mi ta bay wak e posibilidad di benta gobierno abou. Anto pa mi wak kon mi ta bay usa Benny Zievinger, mi ta usa Marisol, anto mi ta usa avp pasobra mi tin Ministerio Publico na mi banda ainda. Nan no ta investiga nada di mi di mi ministernan, tur ta den e liña di investigacion, pero Ministerio Publico no ta haci nada. Anto e ora mi ta bay eleccion, anto mi ta pidi pueblo nan mi mandato completo pa mi por sigui horta, pa mi por sigui djodjo, pa mi por sigui enriquece mi mes. Esey ta loke tin den su cabes. Pero pueblo no ta kens. Pueblo no ta Benny Zievinger. Pueblo ta sinti den su saco. Ora e yu ey cu mi cu bay scol tin cu paga extra schoolgeld. Ora e mucha ey ta bay scol sin por come. Ora e grandi tin cu bay bay paga pa su remedinan. E no por bay dokter pasobra e no por paga eigen bijdrage. Persona ta bira extra malo. Hasta nan a muri. Ora ku e ámtenar no por sigui paga su hipotek pasobra bo a kòrt'é, anto abo si ta djòdjò, anto bo ta kere ku pueblo ta bai bisa, No, Benny Zievinger ta korup, laga nos bota pa e flin. No, e fli ei no ta bai subi. Anto esei tin espantá. Esei tin espantá, loke ta sosodiendo na e momentonan ei.